On vit dans la peur sans le savoir. On est environné par elle comme par une présence fantomatique, une apparition. La peur nous inquiète et nous sidère, et pourtant, pourquoi ne pas en risquer l'amitié comme on approche, de nuit, certains grands animaux, en allant d'abord et de nuit à sa rencontre? Nous croyons être retenus par nos peurs, nous croyons ne pas avoir la force de les affronter, car ce serait alors les connaître, mais aussi les aimer, s'y attacher même. Nos peurs sont le visage de notre émerveillement futur, le commencement de toute création. Elles sont les rebuts cristallisés de nos plus infimes émotions. Elles courent sous nos doigts et nous les laissons filer, regrettant de ne pas les avoir gardées. Nous faisons front contre nos peurs et silencieusement, sommes retenus intérieurement par le souvenir d'espérances très anciennes. Nous vivons sous anesthésie locale, sous enveloppe de cellophane, cherchant désespérément quelle substance, quel amour pourrait nous éveiller sans crainte. Nous nous trompons de guerre, nous sommes des soldats perdus d'une cause oubliée, la cause désespérée, toujours si vive, de l'enfance, la pure perfection de l'enfance dont les blessures mêmes nous rendent nostalgiques. Là se sont inventées nos premières terreurs, nos premiers dessins d'ogres et de ciel, les nuits sans sommeil armées de promesses qui ne seront pas tenues et que nous réclamerons comme un dû des années durant sans que personne n'y puisse rien, pas même le psychanalyste soucieux qui vous écoutera sans vous interrompre, des années durant, et à qui le chemin de ces cailloux blancs mangés par le vent, les oiseaux, la solitude, l'oubli, échappera aussi. Le mystère est que cela ne nous quitte pas. Ce territoire-là que délimitent très précisément nos peurs. Prendre le risque d'être dans la peur pour y entrer enfin et s'y dissoudre, plonger dans la rivière en apnée, toucher ces galets clairs et les ramener en surface, où ils n'auront plus le même éclat ni mystère, les observer de très près, les effleurer. D'où viens-tu? Quel est ton nom? Que me veux-tu? On a peur d'être abandonné, trahi, peur de ne plus être aimé, de ne plus pouvoir aimer. On a peur d'avoir froid, d'avoir faim, d'avoir mal. On a peur d'être seul, peur que la vie passe sans qu'il ne se soit rien passé. La peur s'enroule autour de chaque événement comme pour en protéger la chrysalide, déroulant au passage tous ces mots échangés pour retenir, pour faire ployer, pour le sexe, pour l'envie d'un moment, pour un trésor qu'on croit perdu, pour trahir, pour faire souffrir, pour aimer, pour créer, à contre-temps, à contre-vie presque, adossé à la terreur et contre elle, comment rester les yeux ouverts encore un peu, et ne pas rester à l'écart des plus belles choses. Une peur ne se défait pas, elle coexiste avec une perception du monde à laquelle elle reste collée, indissolublement. Chacun de nos voyages, de nos tentatives pour échapper à l'ennui, au quotidien, au même en boucle indéfiniment répétée, entretient un rapport à la peur, logeant, à l'endroit exact du cœur qui se souvient, une ligne de front. Ce qui apparaît dans nos peurs sont les morceaux épars d'un puzzle. Il contient en puissance ce qui nous a hantés, déçus, ce qui nous a fait rêver, trébucher, ce qui a constitué en filigrane un monde possible pour nous. Alors prendre le risque de nos peurs, c'est peut-être simplement en apprivoiser la voie nue, et comme les enfants avec le noir menaçant qui environne le sommeil, se raconter des histoires sachant que pour chaque effroi, il y a un micro-sortilège, un talisman fugitif aussi limpide qu'une cantate de Bach.